Gelegele o, anya mi ye. Masirala nu anya mi gwa o. Ojagunde nílé mu jàyí o. Ìmọ̀rírì làwọn Jesu. Ah, o, anya mi ye. Gelegele o, anya mi ye. Ọ̀sẹ̀rẹ̀lá nu anya mi yọ o. Ojagunde nílé mu jàyí o. Ìmọ̀rírì làwọn Jesu. Ah, o, anya mi ye. Oh. Ase o, anya mi yọ o. Ọ̀sẹ̀rẹ̀nu anya mi yọ. Ọ̀sẹ̀rẹ̀ o, anya mi yọ o. Ìmọ̀rírì làwọn Jesu. Ase o, anya mi yọ o. Ọ̀sẹ̀rẹ̀nu anya mi yọ. Ọ̀sẹ̀rẹ̀ o, anya mi yọ o. Ìmọ̀rírì làwọn Jesu. Ìwọ́n ni tó sọ́nà. Idoya ye kpɔn le giye. Nɔvi mɔmɔ yɛ ko. Lukigbe yasu wɔ. Imayɔ na aka wera ma o. Lutame ya yere. We kɛgɛ ya de. Kɛri Jesu ade. Kɛri Jesu ade. Ake miɔmɔ. Nɔwɛ ye. Okpɛso. Ɛbɛra. Amiɔmɔ nɔwɛra. Nɛmɛ ye ye ye. Nudɔna. Ɛna wia do kpe kɔ kotɔ. Iya kpɔn mɛ. Igbonɔ ibiɛ nɛ ya fɛ. Iye ŋɔ jɔjɔ gbe. Ɛ o. Ase o. Ami ami yɔ o. Ase lɛ nu ami ami yɔ ɛ. Ase lɛ o. Ami ami yɔ o. Lɔri ni awu. Nu ye do. Agaru dawe iwe ma mo sese. Agaru diwe ma no koto o. Umami ya mwe gomo nu o. Imawiri lau nu se do. Amabe o. Udame o. Udame o. Amabe o. Udame o. Irana venta palo. Apalo wara pala sosio. Yàmi mọ́tò náà rẹ̀ yẹ́ máa ra yòó yá nílé. Ọwọ́ alájà rẹ̀ o. Ọwọ́ alájà rẹ̀ o. Àjàyè lókè o. Iná mi mọ́tò náà rẹ̀ yẹ́ máa ra yòó yá ní. Ọwọ́ alájà rẹ̀ o. Ọwọ́ alájà rẹ̀ o. Àjàyè lọ́kọ̀ wa. Apáwá mèrì náà yáyé ìyíká láti yéré. Ìyá mo wá mi. Ìmọ̀ kò tọ̀ kí ẹ kémi kémi ya. Yàmi yàmi ngónẹ́. Ìyá mo iná mi. Ìyí múlù kọ́ nùrò rẹ̀. Nọ́ọ̀gá rí ẹ̀yìn mi. Nọ́ọ̀yà sí yé rẹ̀ náà máa bẹ̀rẹ̀. Àjàyè lókè o. Iyo. Iye náà máa yọ. Iyo. Yàmi mọ̀nì méje, ẹ̀rẹ̀ wẹ̀ ká sàmì. Iyo. Iye náà máa yẹ o. Iyo. Yàmi mọ̀nì méje, ẹ̀rẹ̀ wẹ̀ ká sàmì. Gelegele o, anya mi ye. Ọ̀sẹ̀ mẹ́la ọ̀nù ẹ̀mí àmì yọ ẹ̀ o. Ọ̀dẹ́kun gbè ní yé mu jà yí o. Ìmọ̀rírì làwùnú Jésù. Ehi, ho una riunione a breve, ma devo trovare un ristorante con posti all'aperto e adatto agli animali. Puoi inviarlo a Luca? Ah, e Atega ya irire, nado anya keye ke nowa. Atega ya irire, Iye mẹ ma due Shigamo, iye mẹ ma due Tennessee bio, ọmọ bi small star tiko, eti bottles. The general. Okay, the schoolboy. Oh God. Wa ya wa do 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 we go for national peace story. Who are tall last check up. Thank you for that number. Okay, you pin it down. Eh? Yes, so my people, I greet all of you now. I came here, this small boy, you get on, I don't know. Now get on, do, now get on, do, eh. I can't be when mommy water is around this. Beck Ekia. I can't only shop Bob, but because that way. Eva gmawu, I move yekpo. Nwa eva na gwala wo. Iwe do kwa to wa pe. Ala na gume ga video na. Na ga bi na ga pa pe la ma. Na ge gbabo. Na ga na ga ra shi mi gyo gyo. Wa di ze na le. Hey God, e don burst. Mami water ni saro ni san. U i vian ni ko ni tali hai. U i gbo so na gbo hai. Ave so boy yo yema. O, wen we, e na gwale sagi. U ga izagodo fi bon le, izagodo fi bon le ba ene. Mwana mi sagiri na ewe o. Okay. Share the video, guys. Help me split this video as e dey hot. Odogun. Hello. Hello, Franco. Agruto. How far na? Ewa. Prank. Hello. Na truth na. Na confirmation code o, na truth o. Clear on tower no, wa clear. No shit. No shit. No. Ave so boy no we are. A ku o no. Ke kwe kwe la mwe o peki. Peki ọmọ ne kwe mu eri ọmọ. Àwọn ayan. Ebeki na mo, ekwekwe mo, beki, beki ọmọ ne kwe mu eri ọmọ. Wahala be like my problem. DJ Mugu, DJ Chris, DJ Guts, Ebeki na mo, DJ Ewe. Your mother don cast, don cast. It's a casted and not get one. Hey, this saga go too sweet. Ekwekwe ọmọ ne kwe mu eri ọmọ. Ekwekwe ọmọ. Ekwekwe ọmọ ne kwe mu eri ọmọ. Beki ni safo ni sa. Go ate mu do da mi o. No, today, I no dey, this video na for here, I want to, I no dey go YouTube. No YouTube today. For now, no YouTube now. This is straight down. Baba go dey spy platform. Ikpe bono ko komo, e na ta komo. Àwọn ayan. Ebeki. Today saga go too sweet. Because I just get joy. I just get joy. Joy full my belle because every day I just hear ground. Gbe, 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 gbe. Okay. No, tell my brother. Ini anu gbalo kapori ogade. Oyi to bo wara gbodu witala we. Ó wàá tọ́ra díà. Wena ka tu yini ane nini aka gbe fioto. Wori jago go se. Beki, ekwekwe amwe o. Beki na mo o. Ekwekwe amwe o. Beki, beki ọmọ ne kwe mu eri ọmọ. Beki na mo o. Ekwekwe amwe o. Beki, beki ọmọ ne kwe mu eri ọmọ. Mami water is another song. Oh, Adamu Palomago. Beki. Ekwekwe amwe. Awenu vianyore, awenu vianyore, anyonu dovio. Oh, yeah, your part 1 and 2. Awenu vianyore, awenu vianyore, anyonu dovio. Becky, uga dan yo, eh? Ọmọ náà sẹ́ ti gbà yẹn fẹ̀rẹ̀ wébo. Délé Nàìjíríà wẹ̀yẹ. Uwe sẹ́ ti gbà ìlú. Okay. Uwe sẹ́ ti gbọ̀gẹ̀dẹ̀ náà máa wó. Oje no, oje imi. Oje imi. Ọ̀wí sàrẹ́ mi sàwẹ̀. Ọmọ akisan. Dirty woman. Wọ́rọ̀ aṣọ́wú dẹ̀lẹ́gbẹ́dẹ́ tó bọ́ mi kíá. Àwa wo ká rà fọ́ mọ́sá ò bọ́. Àwọn ènìyàn tẹ yáwó. Àwọn ènìyàn tẹ yáwó. Oúnjẹ tó gbéra mọ́ o. Ẹ kí náà mọ́ o. Ekwe ekwela mwe o, Becky, Becky ọmọ na-ekwe mụ gheri ọmụ. Ekwe ekwela mwe. Ekwe ekwela mwe ọmọ na-ekwe mụ gheri ọmụ. Erika eta ma wese, ula gwa m gị ekwela mwe. Amare atẹ̀kẹ́ agbálinia n'amúlàbíà ẹ̀húwẹ̀ nọ́kàtù yọ́nà ẹ̀họ́ kẹ́kẹ́ náà yá awéwé. Gbogbo wa mú ẹnu o. Gbogbo là wà díẹ̀díẹ̀ ọ̀kẹ́kẹ́ lè pé rámọ̀ ẹ̀. Àwọn èkó mójú lè nàmọ̀ tí ọ̀ ẹ́. Ujàlẹ̀ ìlú wa. Èrí ni ẹ̀ ta màá ẹsẹ̀ o. Ẹ kí náà mọ̀ o. Ekwe ekwela mwe o. Ẹ kí ọmọ na-ekwe mụ eri. Olivier International. Huh? Olivier Mekume. Olivier Mekume. In fact, Olivier Mekume o. Olivier Werienye o. Olivier Mekume. Olivier Mekume o. In fact, Olivier Mekume o. Olivier Werienye o. Olivier part 1 and 2. Akure. On your permission extension. Oh, Saint Saviour Joshua. Olivier Mekume. Olivier Mekume o. In fact, Olivier Mekume. Olivier Werienye o. Oh. Musheche. Ìdájọ́ pé. Eh? Ìdájí bàtà nù ẹ̀. So far, no more Olivier Mekume o. Olivier Werienye o. Iye ko ka mother ko son. Asawolo. Asa pwepwepwe. Wọ́n ní ekele. Uwe. Wọ́n ló dá òre. In fact, Olivier Mekume o. Olivier Werienye o. Dede na vie ke small boy. Ah, kiaga. Èyí yé wa fún. Ya vie kene, ya vie kwene, ah, su. Bàbá tọrẹ yìí lọ. Bàbá tọrẹ yìí lọ. Ọ̀pẹ́ ní iṣẹ́ ọ̀dọ̀ mi ayọ̀. Wá kí Olivier Mekume o. Hey. Bàbá náà mú Olivier Mekume. Well, yeah. In fact, Olivier Mekume o. He said, "Show me your kola." Frank, show me your kola. Your kola too sweet. Let me the meaning of the song. Show me your kola. Your kola too sweet. Kola, Olivier. Olivier mean cobra, black snake. Black snake. Show me your black snake. Show me your black snake. Show me your cobra. Show me your cobra. Frank Victor, your cobra too sweet. You really get me down. Show me your cobra. Keke. Keke. Hey, I don't boy Olivier. Iye ko mu Olivier. Awo ye si ota fi ya ene. Obi is already suspended. And this one boy you go. Obi partner. Obi Osasuwa. Obi partner. E gomuta gomuku we we gomuta we gomuku. Goswo. Oh. No lelele o. Obi Obi life was me. When go down. Obi Ay, ari oboyo. Papa nesi. All right, my people, I greet you all with better style. Oh, I talk for national peace to reign. I must greet you all. Why I say, nala wona guy video now. Na get babo, na wo ba o ba di. Na. Yes. Please help me to share this video. It's very, very important. If you are watching this broadcast, I'm calling this broadcast live here direct. I'm not going to YouTube. You understand? So share this video. I will. Let me first of all share myself out. It's very, very important. Mami water this around this one. What you know, regardez là-bas, en total. So it's very important. Ensemble, on a total, man. No, down here. E get the stage wey you go reach for life. Edi gba e, isa ge koko gba gbogbo. E get the stage wey you go reach for life. Edi gba. Wa do down here, mami water. Obi asa gbon bo wan ho, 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 for national peace to reign. Your mate just dey cry. Okay, boy, very much. Omo, Edo State. Nana. Hello. Wọ́n á sún wá gbọ́n. You know say I'm useless. I don't know why. Now, wetin you dey tell people like dey for your body? You go dey call me for ashawo. Na ashawo you put for inside house. Na ashawo you dey call, dey call am say my lovely. We dey here. No be say 2 months time, 2 months ago. I take lawyer for something wey I wan do. Lawyer come say make I forward my document for am. Lawyer, Italy lawyer wey dey do document. As he see my document, he tell oga, he say this document is a very strong document of police. Let that one look me like this. It's a very strong. He tell am, he say, "Don't make problem with this woman. Don't not do it." You no know they come back. You don't know me. You dey play with me, go play with fire. You go play with fire. No problem, tomorrow morning, forward that for me. You are playing with fire. They tell her, he said, "Don't make problem. Anything you know, you don't do that." Ọ̀nà ya gbó Osayende yo. Osayende ke o. Osayende me mwa. You will be asylum seeker. Wey they give documents. Out of the small, small one wey they grant asylum people, they give you. You say your document is a strong document. The Spanish, the Francais, the Italian, the Dutch, dem dey go prison. Abi you never see them for prison? Dem dey go cell. You don't know. With the people wey get the country, many of them inside prison. Many of them, because law hold them. No matter the passport wey dey with them. How many passport dey with you now? No matter the passport wey dey with them, dem dey go prison. Extraordinary, ordinary, aduro people dey put them for prison. Austria. You know why they release me for Austria? Austria for Vienna. When I dey prison for Austria, na police, Austria police, na be one for prison. Na be one enter that prison. When they find out I don't get proof, and they immediately, early morning, then they deport me straight to Italy. Straight to Venezia Mestre. Early morning. Na jet they take me to, from Vienna straight to Venezia Mestre. Jet. We be three wey dey that jet. Me, the pilot, and one guy. Only three of us, then they fly from Venezia Mestre straight from Vienna straight to Venezia Mestre. You know why? Because of Samsung, this Samsung, something 7, A7, I don't know now, A7, 10. E really come out. Phone big, sharp. I only buy a brand new one. They thief that phone for my luggage. Inside my bus, inside prison bus. You say, if you want, they want put you for inside cell. Everybody dey get all your belongings. You go put on your locker. You go write all your belongings for ground. Anything wey dey with you, wey they carry you with come for prison, you go write for ground. That phone, police come collect that phone. When police collect that phone, because German na from Bayern, then they hold me. Bayern carry me with that phone and those things, go give Kufstein police station for border. As they give me, as they hand over me give Kufstein. Kufstein police station, now they collect that phone. So all the things wey Bayern recorded, they will give for hand. The small paper wey they write for me, wey they take write all my belongings for Rosenheim, e dey with me. I keep am inside my luggage. When God come punish them, make I come carry phone, make I go take make call. I no see phone. They say I no get phone. When I reach Vienna, they say I no get phone. I say, eh? They transfer me from Kufstein come Vienna. They say I no get phone. I say, okay, good. Make they go check my luggage. As I reach my luggage, I come see the paper wey they write all my belongings put, both the phone, the number of the phone, the series of the phone, everything, the model of the phone, they write and put everything. Now I collect the paper put for pocket. I come tell them say I need lawyer. I dey inside prison, they come go send me lawyer. And they send me lawyer, then I come sit down. The lawyer na Dutch, na still Austria person. He dey speak English well. Come and say, wetin my problem? I come say, I want, my phone, police thief my phone. So I want sue them. Lawyer say, yes, I get right to sue them. He read the law for me, read everything for me. I say, yes, I want this law. I want sue them. Because, okay, no worry. Next tomorrow, he go come. He go come with another lawyer so that he go list all my things for ground for me. Then he go file the case, go court, and consequently. The next day, then they deport me to Italy. The next day, and they take me from Vienna straight with private jets. No be say na normal deportation flight o. Small kpokoro jet like this, na so we bend enter inside. They look at me, before 20 minutes, we don dey Vienna city for Italy. They drop me here. Na so they move again. Before they land there, Carabinieri, police don full ground. They wait for me for Vienna. That was 2020, during the end time, EndSARS, EndSARS, EndSARS. This time around, they shout EndSARS for Benin, EndSARS for Nigeria, EndSARS. And that time they fly me down. People wey get the country, you fit put the problem. No be you. You wey be olosho. Wey dem know say you be prostitute, you be ashawo. Wey motor go jam for road, say dem give you document, say the document say e too strong. This one fit put you for problem. Only way ya gbo side no zuwa. O side no mind why ya see I. No ane gbiyewa. O side ma kokiye. O side ma kokiye. O ame na giyo side na giye ni. Ni ye na le mi wa. Ni yo side na le mi wa no bi mo no ho wa. Very ye zuwa. E lo side zuwa. E mo no ni yo side bi ye nya zuwa egbe. Very useless family. Ye unde, unde. Ave gbo ja, ave gbo ame. Ave gbo no ma ne gbe, ave gbo me. Egbe ni ko muria. E family na ko muria ya goze goze. E family Osayede, e ko muria ya from the beginning to the end. Go and check. They know what I'm saying. O ko poko nya ya hun, o ko muria ya. Ikwo ne gbogbe ne ya mu. Awo ome wives. E ya dubo mu. We are got you know, and I single but no zoo ana. Na we community chairman ye ka go go ane. No sungu we ne boruwa. When you shift closer. Iye na ye ba efe ko. Iye na de go ze no su the media. Iye na we ya uchoro su. When you gi wo wase. When the family side gi zu wase back mo. When you gi dey useless se. When you gi wo wase. Becky give person to police take get document for France. E we document we gbe. Document we ye sagi wa ya mi. Egbe ti oko. Omo ni we mu ye gan. We ya mi ebe. There is no way you can be free. Ale you we are like that. Oh, ala la me. Ah, me ala la me. Oh, we live you. Oh, ala la me. Oh, alo chigo mo chaka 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 chaka. Chimi chako. Igbe ya gano wo. E chigo mo na ga alo ibu nupo. Ma gari mo to police do ya gwari nupo. Mo to police na he ya ya ni ya ni ga mu de ya ni mu de road work. Lo sa gwari gbe ya ya gbe ya. Mo to police na gun ya ya vio. Say because do you see this document? Ooh, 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 ooh. I no dey carry yeye document dey waka. I no go there. I no dey carry yeye document dey waka or any European country when I reach. If I pull it for the ground, bye. Yes, police see am, they go shout. They know wetin I carry. You wey wan make problem with me, you are your own. I be France liability, I be France government, like confirm anywhere I go. If you deal with me, you deal with government direct. That's why sometimes I no dey fight, I no dey go where fight dey. Any man wey touch me like this, police see am, you touch me. I even do like this, I reach hospital. Doctor carry file come outside. You go go 10 years. 10 good years, then you go go. You go dey there, dey pay me. You go dey pay. You go dey pay. You go dey pay me. That's why I no dey like to dey find trouble. I no dey like where fight dey. We wa talo. You never jam your match. You never jam your match. If Frank we dey kuna match, we are women now. No be dey make mouth for social media. You know my house. If you know say you get strong documents, you fit put me for prison. Why you not drive come? Why you not buy tickets come? You know when you go fit see me before you spend 2 hours for Africa shop, you go see me and waka come. Then hold me. Say, no be you come dey shop, hold me. You understand? The way you hold that boy, hold me. Make you see whether I go retaliate or I no go retaliate. Who damage you? Two women, a police document. Email lesson like webu. Asylum me. You understand? E get what damage you when na gbegbu ye. Oh, well, okay. We don't na, oh, na, God, that is that one whole dream. Not the vecchio Romania ji. Baba, that's why I go open like this. I go open that drink. I open. You can give you one. Me, I give you you. Yeah, you be turn we give the Christian. The way she came in, where I'm ya, ya de go there, Ariwa. You go give thanks to God. Oga mo wa resu ebo ni, anyi wa gwe me. Ewe po ya wa gwe me. We ma de we po yi. DJ Chris ma de we po yi. Me we po wa gwe me, me we po wa gwe. Ayi po a crowd. We be crowd we ya bubo ni the crowd. Crowd we ya bo ya di. Anybody gbele gori lo. Na self defense. A video already. Wa we video by. Wa we wa ya fun we wa a big boy. A video wa ya me boy. You no dey look for trouble. Person greet you. Next you grip am. You grip am, you dey follow dey fight. You no dey look for trouble. Oh, well, well, we don grip eh. Because we might dey come and in circus here. We might kill Frank ye. We might kill the wake here. We might not go Roma the wake here. What's the one about Frank Yadi Roma? Why is he life to make him out? At we have the ticket with DJ Chris. The four motor drive a Gary Roma guy attract Frank. DJ Chris no no no. If he has somebody, he has one bear now. Yeah, that's one bear now. DJ Chris, who made me up? Who be Frank Victor? Now you will know who is Frank Victor. Each way will feel who is Frank Victor. From today. You can't forget back in. You can't forget. That guy wey na hoe, wey you dey cry. You know the guy, he get clout, he get clout, he get dey do this thing. He can't hold the guy, he can't hold the guy. Leave am. That guy na my nigga. Leave am, dey cry for there. We are so, what man no so we are go there like wow. You cry finish, you enter as idiot. Mugu. Mumu, MUU, MUU, mumu. Stupid boy. He don turn the guy now to a nigger. Because you see, you know what the video wey I do yesterday. He don turn the guy to a nigger. The same person you talk say, "You know me before, I know you before, I know you before. You follow me go Germany when DJ Chris dey fuck me." The same person now don turn to your nigger. Hello? Nigga, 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 a nigga, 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 a nigga, nigga, nigga. The same guy don turn to your nigga. Wallah. Hello, you fit be your nigga. Yes, now, if you be your nigga, but the wrong and the evil you did, that's what I'm going to deal with you for. As I said, that guy, my top, my strong supporter, my strong fans. For you to even grip am alone. For you and DJ Chris to grip am, I go mess now for this media. Everywhere you want, you are tie. Yes, but I, my papa will smile. Why na wa kere gbe mi anga tell of life you. Usually right now gbe. Me gbe your side no no let me go. I don't know who are. Your side ni gbe aga no man why I see I no sung with the no let me go. Never gbe ya gboni go je. Nu se gbe wa. Your side no who are. U so gbe wa. Wa sung with the wa. Come on, come see your wife. Shut up your mouth. Huh? Or make 6 years. See woman wey you marry. Or make 6 years, ye go. 6 years old daughter, ye go. Now only soundtrack of men wey mad, wey dey fuck mama, now she hear. The only thing wey that pikin dey know, pre pre dey hear for here. Now, abi ye kena, oh, abi ye kena, oh. Pre pre the soundtrack of the year. Also, we have man go because soundtrack no dey clear well. Oh, abi ye kena, daddy, daddy. That way they see the pikin. Na so daddy, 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 daddy. Na pre pre know how to talk. Pre pre don, they don use soundtrack finish pre pre ear. Ni aye soundtrack igbo hard. Ni aye ya sale ka yi yo he. Be sira we inside one one room. Ana gbo yi e bekin. Ori omo le gbe. Omo aro to ai gwa pon to. A gbo yi e be di. Oje pre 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 pre. A gbo wo we. Eri awe akulo boyo ohe. Eri awe akulo boyo lo ohe. Unyi wa to si no gwi bo. Owe gwo bo. Iju agbera because of ekiere. Because of here awe kiere. You still pick up from there. Gomo nu bienia. U bia we Libya. Ara zebe, zekrom, zekrom. U bia zekrom. Na mo are Nigeria. U ma no nyamo. Sister Loye wo lagbede uruku, wa na mi omo no mure. Omo, ora gbon ya te no. Omo, ora gbon ya te no, Becky. Omo, ora gbon ya te no. Omo no wi arabi arabi wi yemo oko. Omo, ora gbon ya te no. Omo no wi Ghana Ghana wi yemo oko. Omo, ora gbon ya te no. Omo no wi zigiri zigiri wi yemo oko. Omo, ora gbon ya te no. Sister Loye wo lagbe Libya. Wa na mi omo no mure o. Omo, omo, ora gbon ya te no. Ya omo no mu kele Libya Nigeria. Eyi me future, eyi me destiny. E Yahoo boys ye destiny ya we go ne. Yahoo boys, iya ye destiny ogwe, iya ya we go ne. No more future, no more destiny. Ya gbe career. Enwe na te teke teke wudu. Ya sile oto mio mio mio. Ya ke mio go. Enwe wi we to so we. Enwe we o to so we. How can a 6 years old daughter at this kind of time? Eye gwati gwabunu. She doesn't know how to talk. Walk back and or no ta no biamuke or can mwere. No biamuke. You know ya mwe. Na only you want to hear your pikin talk. No other person dey hear your own pikin talk. Hello. I have a 4 years old boy for this my city. If they do 1 year birthday for this city, pray make that boy no go that place. E go scrape all your money finish. A boy ni agbe or see one. 4 years old or see one kobe. Who are you can who are kobe you can. 4 years old. Or I see one kobe or one agbe ku. 4 years. 1 year birthday ni me yo city not last week on Sunday. God, I was forced to shook my hand for head, carry 20 euro, put for head. Oyo kan igbe 4 years old. Or if you know where you again, a marriage in you, and then accident. Then accident now when see marriage. Oyo kan finish you go be. Or finish you go be. Or give me, just imagine. 2 years ago, the boy see me last week Sunday here. A boy now is generic. You again? You get it? But me have a shock. You again? You gave me money. Then yes, 4 years old. 6 years old, where I am an otter. I am an otter at her age. You know the reason why? Uma focus. Uma tota ye fun patron. Na, iwe Italy, iwe Roma, iyakwe, Napoli, unie, Vicenza, usie, Milan. Inu, nepa, Torino. Na ye na ice cream. Wa gbe ki ale ga the whole Italy. Ikpe are français. Uwe ki ko bi, e ko bi ha we ni. Una mu Italy. Una mu Italy. You become a nuisance. You become a nuisance. Uma get your money where obi mena o marry re gwan. Iye go west a special child. Which me and you know, normal. But at least it should be your concern. It should be your focus. Imagine the kind of time we are life you now. Me zanzuwa ne me bi ne bed. Me bi ne bed close to 12 to 1. Una are live video. O we gbe se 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 yo be live video no. O gbe se se yo we be live video no. O wo na mo pe wa ba na. At that kind of time. No ku ya do kan yi. The hand you can see. When a man marry a comfortable wife, be open on the joy, no? You will see the two of them, they will be glowing. By this kind of time, we are live video, we are me are working you, my work about live video so. Only romantic saga. You all are witness to it. Ma we bed, ma gbọ́ keke, ma gbọ́ keke. I'm your life. I'm your life. Only couples that understand themselves, couples that are unique, that understand what they are doing. Ukuyori you wa. Owe ahe yore. Na kana sweet run, sweet chocolate, chocolate, chocolate run. Wa hazu wa live video. Oni o wa. Go sign the no money wa ya si ai. Ka gbu wa ya. See your life. Yoruba say ka ye lodi. See your life. Mami go tell you. See your life. See, see woman wey you marry wey dey say, "Iye kabu, iye kabu, iye kabu ya masawa ya, iye kabu ya masawa ya, iye kevi mabu an." Ona yoka o, ona you kpogeva, ona you kpogia, ukpogia ne yeje na. Menu wewe ma. Ibu sefe ke meje na ime iye ta. We, like iye o, iye ge. Abeg. Wa le ba gbegbe bana. Erun domo. Owo kan na yo ka o. Na yo kpogeva. Na yo kpoge ne, kpoge na ye na. This is the reason why too many things you want go on social media. Don't let me deal with banana. I'm drilling you with the truth and the facts. And one thing about way because why? I dey cure you with the truth. Where you don't want anybody hear. Where they tell you word. Then they make a pain on our body. When I go tell you where I go ta or say wata wa afia ofwa. Wata wa afia ofwa. My guy, or you go get 20. But the last one on you now is a unique one. Hello? The last one you need to take now. A boy you need to take with the real man. Nike no kayo, tell you who are. Or see you wanna stay. You man, you got me. So, omo ne re gbana gi de we, eh? Akpa wa, e dan die na le. You understand? Life is a teacher. The more you live, the more you learn. If you made mistake for the first time, shame to that mistake because you didn't know. If you make it the second time, shame to you because you don't want to be wise. You feel me? Owo ki mi ma ye, owo doro pa. O ma ji wodo. If you don't know, do ko bi mi go, o ku ye va pa kan bi na. O ma ji wodo. O ko ya ji wodo ye. O ko na pay bride price yo mu. Oni o ko no ji wodo. O ko na mu go yo mu. Oni o ko no ji wodo. Nobody no mu go yo mu. Me na pa na kan. Or pay bride price. E ko marriage no kan we ko me fiyan for the next marriage. Wa zuo e media na. Wa zuo. Ayo ko marriage na ya re benu bia. Bia na bia na. Do my own way no. So there's nothing or you what do cow or you give her or you give her. E no dey. Just dey play. Tuzua. No ye ve amo ve na va vi ko. O pe no yo ku o ko tie la mo gun o da fun mi nu wa. No nya pe to pa no ro mu. Ere gbo o da fun mi nu wa. He baba go dey smile. Na me na iwe do afu egbo mo yaro yo. Tana tona nyome. Nu ya su oge. Ma mo tana ro. Ni kuma ni, e wa ni le wa he mi ni kai. Zwa la gun. Abi eva be Nigeria. Rudu etu gwe ne zene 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 mo we do bo wa ma bo. E o la re o gwe azuo. Gwe le ni o to gun me pa. Iye ka vi ya gbunu kolo ke me. Kai sa lo gwa di tu. E o baba, te wo pa ma we ama pa we ama. Iye ra me. Say all the Sa de nu we tie bo na live video. Sa de nu tie bo na. Emi ya ta. Dage. Ove gburu o. Dage. Ove gburu o. We me. Yaga wa fun. Igo ni me mi we o to di o yo ge na ya do to. 150 by 100, 1.2 million. O yo ge na igo ni me we Facebook. Uso we TikTok re na. I spend more than 6,000 euro for Becky. This is job Becky so. Imagine ya mi me go ni e. I spend more than 6,000 euro. Anyway, sha, that girl go pay me the money. I no go pay. You no get saga wey you go saga me today wey you go pay. All saga wey you saga me. The Facebook na me we. When you tell me when you go ya saga me. You know where you da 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 me. I know why Facebook na me we. Ogo saga na ya, o saga me for ne. Facebook na wo wa ma ya na re wa re cut ya na me we pay acting na view to re. Page na wa we. Page na wa big o. Page we na we. Una te o no straight eh. E brother no te go express e ba Nigeria. No we bo wa ke we. U got your ni. Yeah, my brother. My Facebook only work your problem, you know. Me I do one like this. Me I do one like this. Only say, oh, okay, page the baby, back in the baby, boy, page you wait na. Only I tell you where and even the baby, boy, page you. How you this girl? This girl, a bad girl, no. This girl a bad girl. Only I want the baby, the baby. How you know where? That's a big like girl. Amedewe. Na wa mi wo ko na ri la wa. Na wa mi wo ije mi abe yu wo na ri la wa ko ne mose mose ko ne leku leku. Kebe ya ye vwe veve. E ya ye mose mose. Hello. Ona mi we ona ri la wa na mu ona ya we ona we court marriage. We so we Facebook yi. Yo ka bu ma lo, yo ka bu ma lo, yo ka bu ma lo, ma lo ma ba ka bu, yo ka bu lo ma ma ka bu. O we ti a ri ke vi a fe divorce. Ere ke vi ri Nigeria. Divorce a mafia. O ko nu gwe mu yu wa o deva oro hu. Italy he we ye ke vi is a married woman. Italy ni ye ke vi ji. A law no mu ye ke vi ke be no mu kia is a married woman. He never call divorce. He see a married woman. E ko mu no mama ke vi as a married woman. Una le ya mu go yo we Nigeria is all deva automatically ye ke vi married to. That's nice. Okwo ngwe ya mu go yo we Nigeria. O ye me bono do awe wo wie we are wa von do wo ta. Just stupid boy. That's nice. You come outside come dey tell them, "I'm a traditional man, I'm a traditional man." Baby, ni ya osa de no. Mi asa sa de be, na sa de mi pa ya ge. No. Dina ewu anything. Ina ewu we. Ah, fine. Okay, maybe menu ya go na ya. Okay, ati a suspect we abi matter no gele jeje mi. Ma e, you understand? I gba te we ni meje. E kume me ma e come away. Maybe I see you think I don't know. But for me, Ah la la, eh. Oh. Ya kia we kia we da we ire kia we ne. I'll pack out. Oh, where we are pack out? Even though say me and I sit there, I go cut and tell her say, babe, I don't want this relationship again. If you see any woman wey you like, carry on. You see me? No. Just give me time. Me I go rent house. Just 1 month or 2 months. Me I take see house. I'll pack out. Only that is me. You know say you don tire me. Any woman wey you see, toast, play your love, me I play my own. Do you understand? So say, I come, me and I go see they do husband and wife. Like, now I go reach, go carry body, go, I come see carry that body, go give another man. Wa gbe wa wa gbe wa jun je mere. Agbon we ni we ni wo wa Facebook. Say ya nu say, oko mi ewe u yeso. Iyo go, mo mi ye go, ye go, mo mi ye me go me. God brother, if Frank, you know the shame. Frank, you know the shame. Stupid boy will go sleep with your mother. You know the shame. When investor you are, when investor you are genuinely Germany. We investor, oh yeah, wa de me la hotel. Igbo ge wa nu sun wa gun. E be do ge na na e be ni ni agbo e ya jo. Le be we kan wa re be, are be me ni ya travel, ma re me ni re fi we po. Are me we ya travel. Ya ya nwuna. Iya nwuna ne. Ire live. Iya nwuna for 4 to 5 good years, yeah? Oh my God. 216 are be me. Jesus. 216, 217, 218, 219, I work. 2020, I work. 2021, I work for 3 months. Even the 2022, I work for 3 months again. I don't work, oh. I work. 2023, I work for 1 month. I work for 1 month. Imaya, yeah, una, yeah. If first thing I be, yeah, kaka, we have to be able to breaking bravo. Travel again. Owo somewhere na, Osaade, where those are there somewhere na. Mami Augusta no no ga bi. O ma di Augusta bi ekeni bi ga bi princess ga bi. Owo Osaade somewhere na. We are here, how we catch somewhere Osaade. Osaade boy boy no no somewhere somewhere. Princess ni ra. We run your man with video. Sometimes the princess ya re kini la ju why. Why? Na send me man we video ni gbese princess is travel re kini la ju. Ko se ya man we video. O ma kara e status oni wa je re. Ni o wa mo picture ya ko mo video era mo status e ba WhatsApp fo. O Facebook era e France Facebook o ma kan. Wa gbe o. Ya ma we mo ni bi era mera. Ira ni Sunday. Ya ka travel holiday. O we wo mi me je school. School no jo we ma na ijo ijo ogbon eyo. Ijo teacher e je school. Wa sun wa gba wo oge no go ba mu se. Wa ba mu oge gbe egi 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 ele ga ri wa ki e. Me ni wa ba oge me ni ado dey. I don't know wetin una dey pass through. I no concern me o. One woman call me today. Owo ime. Ya owo ime. E te wa wa Facebook. Iye ire wodo. Ya mo. Le ye ya so na wa me ho. Ire wodo. O wa ye me wa bi me. O wa egbe me. O wa nya life me me. Call me. Ete ma wa me. Nke ma wa. La o me. Le ma ete ma wa. Ije ire wodo wa ku. Wodo o wa ka je o wodo na na eri ko wa. Ire wodo. Wa ku me le wa. Uwe fo. Uwe fo comment section. Stupid girl. Stupid girl. Na different different men dey carry. Na different different men dey carry, dey sleep with am. Pikin go call, go call this one papa. Pikin go call, go call this one papa. Hey. May I still give love time. Try and get come inside. I love you, I love you, I love you. Eh, no problem. I carry go do introduction. No problem. Na the same una so come see spoil am. Wa be Maria. Oh, wa be Maria now. Every day na dey post the picture. Every day na dey post the mama wey don die. Every day na dey post the papa wey don die. Eh, eh, papa wey. Ije ale mi gua, era rere wu, iba bokin ale ra gbe. Eh. Wa da he back you, o we yiro wozuo. Because ozuo na ya wa agbon, na odo ozuo. We my carry la wozuo. Introduction marriage. Who were asking go? Yeah, life. Every day na dey post his sister. We go post the grandchildren. Wetin una never even do now, mama come dey find him auntie, him uncle dey go. Him auntie wey dey Austria that day now. That one. Ima only egwu egwu, iwa respect her as EJ, but ye deni agwu egwu, we noro noro Austria noro. Ima only egwu egwu. E love in him no twen go sase, o se ni na ye ge we. Okay. Oh, okay, gwe noro Austria noro. Okay, that's nice. You deserve ugbere. Okay. But I no go do am. Na honey, huh? Get why? Oh, no, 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 your phone. I'm not taking from Victor. Or with you said. O ma just I see you up here. We ma just said. O ma just said. Wọ́n kò ná bí ẹ̀rẹ̀. Ọwọ́ ìdí ọ̀sán yẹn dẹ̀, èdèdè, ọwọ́ èdèdè, ọwọ́ ọ̀sán yẹn dẹ̀ mú jòkó. Who no know say you know that boy? Ọmọ yẹn ti from Victor, àmọ́ mẹ́wọ̀n pẹ́ lọ́mọ tá mọ́ ni. Àmọ́ mẹ́wọ̀n pa lọ́mọ dùn ẹ̀ kàn. I will say, ẹran rẹ̀ promise Frankie where yẹn á rí ènà bọ́ tí ó sàn yẹn dẹ̀ náà di ọ̀nà oró wà ló pìlà. Yẹn á rí ènì from Victor. Wàá rí rẹ̀ bá, bá rí mi. Mara oyo, mati abonu, umakame, Facebook otwana meme, owiye wewe me, mafose, imaye bomwe, nothing, nothing. Uwa ya beti me de wati me. Uwe ka, hey, God, no, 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 hey, la, la, ine, iwe saga, ina gele obe wa more than 6 months, imala saga. On you where? Imala saga. Wa me go no wari ye me tu wa koke. Enyi egwe ni ya ni ke bibi ugwe no wa rosta no ro. Ume go no riere. Oh, e mo ti gba na wi ijo u ki we a o mi me 50 euro, mi 100 euro no yari we no dey. Are you serious? Honorable bu, abidu honorable ya honorable ugili o. Becky, tu zua, ya ka, uwe zua for national peace story. Honorable bu, abidu akoku we. O sa nde mo no, mo gele no. Ọmọ mo gele no we mu sa nde ya gboze gboze. Ugele o wa. O da ke. Iya do we ro ye na. E na ye iya do we. E we ro ye na kwere kwere. You are a useless woman. Veni you ho wa godo. E yo sa nde ho wa. Even sef, mi yo sa nde ye, yo sa nde ale mi gwa. Mi ro ye. No ya bi mo da no ho wa. No ya bi mo no zuwa. Ti yo sa nde ale mi gwa for national peace story. But ah. No know as I dey buy, as I dey clothe and dey do everything, you don't know. You think say na Sunday dey feed me? Okay. Udara, oh. You now see the reason why Becky can never leave me for waste. Hello? Is somebody hearing me? She never come. You see, as she dey close to side, dey Fine, what bonus I make bonus, bonus I make bonus. Mudia, if you were here. Just hold on. Hold on for national peace training. Now you guys will now understand the reason why Becky is still after me day and night. Because when he was with me, mo ko keko mo no bie. Mo ga fi de fi do bi e. He dey send you na do pono gach. Abu pono ga sa, also also pono ye ke gold, ye ke chain, ye ke chain, ye ke gold, ye ke jewelries. It was my money. You understand? Now, it's a boss I there. Yori Koko Sayente. He now live from fire to fry pan. Wala. Oh, you feel so there. Instead of there cooking now as a wife. You do most of the cook. That was not, she's now being the man and the woman in the house. Osandela look like a zoolity. Osandela look like a hunde, a hunde. A purie, a purie. Osandela, oh, a Osandela, a hunde, and I think, how no, a zoo, a spirit, baby. Iye wa wo wa mi no ye. Mi ni yo say dey, ozuwa, yo say dey ale, iye no ye. Because ogo no bi mo no wa, iye to iye, iye me wa. Be dey to say dey ni yo, man, no, no zuwa, no bari ye, ye, man, give you see. Ti oni zuwa. Now yo, Wa okun wa introduction yi. Okwo dan. Okwo na wa, okwo na gbu wa live video. Osun agbu wa live video. Ara Pasubi family. Apasubi. Obiama, eni o ya tere. Asa gbon bu wa. Apasubi family. A family of Gboruan. No gbe no jo ko niyan. No jo do niyan. See them. Useless people. Useless of people. Wa gia for national peace today. We are good to go. Oh, good to go. But you see you wey dey Austria wey dey say, emi okoya no si, koya no we si. We to bo we ke no lala o, we to bo ya le wa la o. There you. Time dey come wey me go come this live video, I come tell people wetin you do me, you wetin you do me. And if I wan come still talk, I carry your picture join am. Ido si kan we no restaurant no waro. We believe ge okwo ni. Omo awe a o omo saga. E beg wa zuo. We kwe we kwe. Okwo ni ne for years. Me my own way. If you don't know, you should know now. I know that woman 2021. You understand now? Me okwo ni for years. We go come roster. Obi e Ritalima. Obi na guy man, a strong man. So you know, so you know. Oh, you don't know. Oh, do my story again. Ya tell na. No, e ga owe na. Now, all those small pikin no be 50 years old woman. I think if, maybe not be, I mean, not be the woman wey I dey talk so. So I auntie. Not be the woman wey I dey talk so. Wa go go. Va bo ma go go. You know the person wey dey talk. The woman do total no do zan zan we wa. All the total. Imwe line wa no do gbegbe live video. O wa gbon working. That was something na o wa. Stupid woman. O ma gbon working na marry you wa. O pe no si okukoto. No o no si pekoto. No you be akini mu de no bi agwa. O pe no si problem go bia. O pe no si problem go bia. O ma gbon working. Becky, e tu ezuwa, e kwe mu we. Get why I still dey get respect for you. I for don do that video. We on de, ni me ya mare ye Kevin, ye Kevin ya sie okogi me wa. We on de, very we si okogi, se, ni ya tie na go ozuo no makona. We ni we gbira gbiri na we si okogi, ozuo no makon. No we on saye de kia. Saye do we. No wa. Me call. I got a call. I got a call. Nonsense. Alpha. At your side now. Yes! Let me go and bring Becky video. I was having an important, I wanna, you know. 200. Bana, bana. Èmi sì yá pọ̀ fún mi. Wàá gùn mí gbogbo. I just dey get respect because one thing. What are you making? No, because of you. Because of that one, e get one una sister wey dey Paris, that na outside Paris. That lady too. I no wan offend her. Because of that woman. I no know her before, but that woman. And because of that woman, now I no wan do am. I for don do wetin you no suppose to do. You for even dey see me, you go dey cry for wetin I for do you. Everything wey I get, wey I hold concerning you, wetin you don do. Una wey dey call me like you dey, I no dey house again. I don tell una for Facebook now. Accor Arena say Becky dey husband, I no dey o. E Becky wa sungu. Na nya nya again. Gwe, we make you be my guy. Who are maro sa de bio? Osayande, u hian mare ne bio. E ba me yan so agbera gbije la jana. Yan so era he dugu la jana. Mi kere se mana yo ni mura la jana. You understand? On ha na. Me only because e pa ira gbon. You ne da ka sungu ne. Kede so agbera. Yes. You no ka sungu ne because that dey very soon. Iye no wan let me, iye no wan let me wona. Iye bo me is a DJ back gbon. Bo me is a DJ no ho ana. No, no, just massive. You get where you dey go. You no get where you dey go, my guy. Osayande as why? You were at seven now. No, Osayande not dey. Iye no suffer. Ije, oh, no suffer. My me no ba. Where my me no ba. Osayande not dey. You are just lying. You don't know anything. You go hear I no dey husband again. I no want see marry again. Oh. I no need boyfriend. I no need husband. I no need anything again. I get two children already. I want focus on my children. Oh, sister, focus. I want focus on my life. Oh, sister, focus. Yare da gbome. Are you, sir? Oh, focus. I dey Italy now. I wan go talk to Reverend Sister. Oh, Reverend. Oh, yeah, well, yeah. I wan go talk to Reverend Sister. Yeah. Really? Wenye? Wenye? How you go? Anyonyo. Girl, Anyonyo. Wenye? 6 years old. How are you? Enjoy you. You want be a Reverend Sister? Anya, anya, anya. Eh? Mommy. Okay, make mommy be a Reverend Sister. Mommy. Yeah. You come follow me. Yeah. Okay. Yeah. Thank you. Yeah. Where should I find you? Anywhere I go, you follow me. Yeah. Okay, anywhere I go, you follow me, yeah? Ita, I no walk by him no waiter. No be muki. Yeah, go ahead. No. Why would my come dey say why you dey joke? Why you dey say you no dey husband again? 6 years old daughter, mighty gonna the women not her. Anything you do, you know. No, I want Facebook. No, I want, okay. Me, I no dey show shame. Now when I give you, wagi. Sasa lo boss aba jomo bo. Ni Museveni wo ya mo imeke Nigeria. Mi mo imeke Nigeria ni. Oh. Now see life. I always say times that number. You can only control truth forever. You can never control life forever. Who knows what you born in mo imeke Nigeria. There was a time this woman come out on media say France government don give him daughter visa to come to France. In its Air France tickets. Flight from Nigeria to France. Air France ticket na im need. Abeg make una help am for ticket money. Oh God. Hear her now talking. Salobo no yin bo yin mo yin ke Nigeria re. Yin mo yin ke Nigeria re. So Salobo ma yin bo. Ali France ma yin bo no. The France government not the visa no way, might ticket no way. Wa you just dey listen to her lies. Oh, okay, ne ya gbe sa de sa de no zo no ma kan mo go. Na gbe na gbe ju wa re mi no ye, e mi no ye, ya gbe na gbe ju wa. Ijwe no le mi wo sa de. Ijwe na ki we ki ijwe ko to no ko ti ya le mi wo. Ti ijwe asun, wa to no ko ya sun, wa to no ko ni gbe ya ki na shawo ni we mu. Ti ya le mi wo. Osayande wa o wa e family. E family o je, family o sono. Family no o, family no de o me ye wa. Family no ya gbe agia. E family gbe agia association. O wa guo wa for national history. See una life. See una life now. Okoro ya wo turo se yo. Osun agbo gbe family wa ne. Osun agbe gbo wa ne. Ekita no ma ya mare. Basi yu wa yu ya we kia we Germany. O ya we kia we hotel. E beki no de kan ho la dia, no de kan ho, no de kan ho la dia. Ona ya ve bo live video. Yo ya ya ve bo live video. Yen ga via nyo wo wi me. Yen ga de via nyo wo wi me ye ye. E beki na ye kan ho ya ve bo live video. We saga that was one. Vbe saga ghi ma vbe iyẹn da wa suẹn. Ọ na ye kọn họ ya vẹ ẹbọ. Yẹn gha gele via yan wo wi mẹ. But behold, behold, my lovely people. Obọ ghi zẹ de Becky. Becky don confess wey five bottle of small stout. Ẹyẹn viọ. Uwe 18. Five bottles of plus Vecchia Romania. Ẹyẹn mu vbe owa mwẹ without letting me know. No dodge load you luggage. Full carton of small stout. Unu ọre wẹ ye do. Hey, 24. A ghi ke full carton, a na ke six. Mẹ su wẹ, mẹ rhie luggage la with the wa. I gbisa ye khu. I su wẹ a rrie train station. I ke train station rre. Ni load that ye fridge. I ke luggage. I ke carton, carton small stout. A na ke six bottle. Uwe 24. Unu wi 18. Becky na do ye kọn họ vẹ ẹbọ vbe live video. Ọ na ye kọn họ vẹ ẹbọ vbe opening. Ọ na ya gbe ya outside. Obọ ghi zẹ suẹn da. Ọ na do confess wey ordinary five ye viọ. Ọ na miẹn amẹ ye ka ye kọn họ vẹ ẹbọ nẹ. To tama wẹ yẹn ma via yan owi mẹ. Obọ ghi suẹn da social media, ọ na do confess wey ordinary five bottle plus Vecchia Romania. Ẹ ye viọ ye, yẹn ma viọ 18. Ọ ma sẹ 18 ye viọ ye. Ordinary five. Oyi na do ni ogan kue. A ghi viọ ogan nọ kẹ. On that same very day, the same Becky will now come out on media talk, yẹn ma wẹ kia o, yẹn a gele wẹ kia dandan, yẹn a gele wẹ kia dandan. Ne uwa na yayi. Don ọmọ yayi, ọ na gbegbe. Ọmọ nọ ye Becky, ye Becky ta wunu, ọmọ ni ọ gbegbe. She has proven herself to be a big liar. Ọ̀hún, u ta na mu Becky, ọmọ mumu lẹtẹ kia lead. The both of them are bloody liars. Gha gbe iran dẹrẹ na. Iran ghi bobo. Iran ghi guọnọ zẹ iguẹ ne ọ bu iran rre. A ma he fi ekpa ni, asọn aro vbe, asọn aro vbe family nọ na, nọ do mu igho yọ, nọ do introduction yọ unu. Family Osayande, Osayande ke zo ani. Sọrọ wẹ ghi ma bi mọ nọ wa. Ọmọ nọ ma ne gbe. He said, "Ẹ ma ya wẹ bonafide. Ẹ ma ya, ẹ wẹ bonafide. If you're not rugged, you can't stay in this country." E Becky do small stout viọ o. Ọ na ya siẹn. Ọ na ya siẹn. Iran ma do small stout viọ. Ọ na yo o, ovbi ẹre ya vẹ ẹbọ vbe live video. At the end, obọ ghi zẹ da. Ọ na do confess wey five yẹn viọ ẹ. Why do you now use your daughter to swear? You know, wẹ, u gele do ẹviọ. Now you Onigho gha te ne I ya ru ẹghọ, vbe te ne I ya ru ẹse, ẹ na khuẹ odaro na gbọn rrie. Wa wẹ sẹ o. Only wa ya ya message, he single again. Ẹgbẹrẹ vbe bogbe, ẹgbije, una succeed. Wa wẹ sẹ. And now single woman again. Libre. Now, now, see what libre. I no get anything again. Nwa carrot and then I come ero. You know say Yes, my lovely people. Wato. I greet you all with better style. Now, for DJ Chris. DJ Goat, shift closer. Share this video to DJ Goat. You did a video and say, "I, Frank Victor, I, Victor Nukumiongwa." I told you, I will tell.